Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku ma YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuvuga ku bijanye n'ibibanza vy'ahantu. Dusanga mu Burundi ahantu hose hafise amazina, ariko rero ngaruka ku hantu hamwe hantangaje, ni hamwe hakagira amazina atatu. Mbega aho hantu ni mu ntara iyihe? Ni komine iyihe? Reka mbanze ndahabereke nari nahishikiye, hanyuma rero ncenza tuganire, mugire amahoro. Murakoze cane. Aho hantu rero mubonye nari mpagaze ni mu ntara ya Rutana, komine ni Giharo. Icantangaje, aho hantu hafise amazina atatu ari hamwe. Izina rya mbere ni Munyamateke. Munyamateke uca yumva ko ari ahantu hakunda amateke gose. Uwo habasha amateke nuko yoronka umwimbu mwinshi. Yo hoba hafa izina Munyamateke kuko amateke twahabonye yari abereye ijisho. Hanyuma irigira kabiri ni ku Kibimba. Ku Kibimba twokumvamwo ijambo ikibimba. Ku Kibimba ni ahantu hoba hari ikibimba. Ikibimba naho ni ahantu hatari abantu, hari ivyatsi vyinshi, atari n'ishamba ry'ibiti. Haba hari ibintu vyinshi ukavuga ngo ni mu kibimba, ritandukanye n'ikibira. Twumva hitwa mu kibimba, mu kibira. Ikibimba rero kiratandukanye n'ikibira. Hanyuma bayita kandi ku Nyamagonzi. Ku Nyamagonzi, aho hantu bahita ku Nyamagonzi kuko hari igisato kininiya bita Nyamagonzi, ngo cari igisato giteye ubwoba. Ni hafi rero y'uruzi Maragarazi. Iyo uruzi rwuzuye Maragarazi, ruratangarara rugashikira n'ahari kirya kigo citwa Umwungere Mwiza nari mpagarayemwo, kuko ni ikigo ca Ekereziya Gatolika gisanzwe gikorerwamwo ibikorwa bitari bike, ivy'uburimyi n'ivy'ubworozi. Ico kibanza rero carashoboye kuntangaza kuko ari kimwe kikagira amazina atatu kandi yose afise insiguro. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, reka ndabasezere. Murabonye aho bita ku Nyamagonzi, ku Kibimba, hakaba no mu Nyamateke, ari ahantu hamwe. Sinzi nawe aho ubuzi hitwa amazina abiri canke atatu icarimwe ari ahantu hamwe, canke yoba arenga, nawe ngo uhadusabikanize kugira ngo tuze turamenya imihingo igize igihugu cacu c'Uburundi. Mwese rero ndabasezere mvuga nti mugire amahoro.